Wi, mo satisfe, me mo ti kapav fer boukou mie si mo ti gagn lankadreman e lapreparasion ki fale. Sert ki linportan se lameday e ki mo ase tris osi par rapor a kouma nou atlet nou trete isi. Sirtou pou enn arive, sirtou pou laba mem, ki pou mo konpetision, mem Misie Philippe, le prezidan di CUM, pa'nn akeyir mwa, pa'nn remersie mwa pou laperformans ki mo'nn fer. Mo espere tousala pou ena enn sanzman antan ki enn atlet de mo nivo. Mo ase desi ki mo enn atlet ki mo pa'nn gagn okenn soutien di Komite Olinpik pou sa preparasion la. Me ladeterminasion, laraz, lanvi de vink, tou sa soutien ki mo pa'nn gagne la, se sa ki'nn fer mwa ranport sa meday la zordi. Ek mo espere a lavenir, les athlètes de Maurice, les athlètes de haut niveau seront bien traités. Parski li pa enn travay de zour le zour, se pa enn meday ki'nn al asize, ki'nn gagne, se boukou denorm sakrifis. Kan mo dir enorm sakrifis, se vreman denorm sakrifis. Ki le plan profesionel, ki le plan familial, li pa enn zafer ki li aki deza. Se enn travay vreman kot mo'nn bizin met sertin, bizin dir mo'nn met mo lasante an ze pou mo desann dan kategori. E ki se pa enn mersi ki pou sanz tousala. Se enn travay ki mo espere, ki mo merite, ki mo kapav gagne. Ki zot kapav donn mwa a lavenir. Mo remersie le minis Toussaint pou so prezans dan mo konpetision, ki'nn vinn get mwa, ki'nn soutenir mwa, li ek so madam. Me ki mo pei pou fer pou mwa aster, apre sa meday istorik ke lalterofili inn aporte la? Ki mo pei pou fer pou mwa? Ki preparasion mo pou gagne le prosenn konpetision? E sirtou, mo anvi kone ki, eski zot pe anvi enn atlet al rod enn prosenn meday olinpik? Mwa, mo enn atlet ki mo'nn prouve ki mo kapav al rod enn meday Jeux du Commonwealth. Kouma mo pa benefisie d'enn bours olinpik? Pou ki rezon? Pou ki kriter? Parski mo enn atlet ki mo fran, ki mo enn atlet mo dir laverite, ki mo enn atlet ki mo dir seki mo panse, parski mo pa enn atlet ki mo gagn tou dan mo lame. Mo pa enn atlet ki mo asize pou mo gagn kiksoz, ni ki mo fami kas lor pie pou donn mwa. Mo enn atlet ki mo travay zour e nwit. Mo travay dir pou mo ariv isi. Me mo remersie mo de lantrener, Mou, ki malerezman ki pa'nn akonpagn mwa. Mo remersie osi Gino Souprayen pou so prezans. Ek mo remersie Misie Youssouf pou so prezans dan mo konpetision, ek ainsi ke le prezidan dan lakonpet. Me mo espere ki le nivo di spor a Moris, ki zot vinn pli profesionel e ki zot ed bann atlet ki ena le potansiel a arive a touse le pli o. Nou merit boukou mie. Nou merit ankor mie. Mo espere ki nou pou et trete antan ki bann atlet profesionel. Mersi.